Ya te vas, tus pupilas ya se van. Es otro barco más que muere al mar. Ya se van, siempre a algún lugar se van. Es casi una postal de esta ciudad. Ya no voy a volver atrás. El ayer hoy me hace mal. Mis ojos son la oscuridad. Me pierdo si no estás acá, si no estás. No quiero pensarme fuera de tus manos. No quiero pensarme fuera de tus manos. Ahí en casa, palmas para Jesús. El mundo hoy ya no puede respirar. Yo sé que tampoco tú puedes. Todos van, tanto que ya no dan más, aferrados a este pobre sol. Si fue el invierno, el huracán, no importa lo que fue, pero es el alma que se muere sin amor. Oh, si es que me fui, siento el dolor. Hoy quiero el fin de la razón que lucha y se levanta contra Dios. Oh, ya no voy a volver atrás. El ayer hoy me hace mal. Mis ojos son la oscuridad. Me pierdo si no estás acá, si no estás. No quiero pensarme fuera de tus manos. No quiero pensarme fuera de tus manos. No quiero volver, no quiero, no quiero, no quiero volver, no quiero, no quiero volver atrás. El arte es creatividad, es amor, paciencia. Siento que pintar es una manera de dejar una huella. Pues nosotros vivimos aquí y podemos hacer cosas por nuestro lugar, por nuestra ciudad que queremos. Es como que una forma de expresar lo que sentimos, pero en este caso es como para que la ciudad se vea más bonita y al pasar por el malecón la gente lo pueda ver y apreciar.
lindo pensar que vamos a ver este muro en unos días listo y pensar en cuántas manos pasaron por aquí para que esto se hiciera posible. Muy motivante poder dar un poquito de apoyo a esta gran iniciativa. Y darles el ejemplo pues a nuestros alumnos de cómo cuando nos unimos podemos lograr muchas cosas. Es lindo contribuir para que se vea bonito WhatsApp. Por eso me gusta mucho esta escuela, hay muchas actividades recreativas y me gusta que hagamos estas cosas. No solamente nosotros somos los que tenemos que ayudar, sino que es algo que todos podemos hacer juntos. Gracias a Dios hoy ha sido de gran bendición y no solamente lo digo por este día tan maravilloso que el Señor nos ha dado, sino por las invitadas que tenemos el día de hoy, y me gustaría antes que todo darles la bienvenida a ellas y pues que nos digan su nombre. Hola, mi nombre es Margarita Ruiz. Y yo soy Andrea González. Muchísimos gustos. Ahorita les voy a ir contando un poquito quiénes son estas chicas que nos están acompañando el día de hoy. Pero quiero darles la bienvenida a cada una de las personas que se están conectando, que están a punto de compartir esta transmisión en vivo. La verdad, sigan reaccionando. Y pues, estas chicas son de Cuaxa Colectivo, así es, y muchos se han de preguntar, ¿quiénes son Cuaxa Colectivo? Pues el día de hoy vamos a estar hablando un poquito con ellas, conociendo principalmente su labor que están haciendo en nuestra bella ciudad de Coatzacoalcos. Sabemos que con el tiempo hay muchas situaciones que se han dado en nuestra ciudad, pero siempre hay una luz en medio de la oscuridad, y yo sé que su trabajo, la verdad, honro mucho lo que hacen, el labor que hacen. Y pues quiero iniciar con una pregunta. ¿Cómo surgió Cuaxa Colectivo? No sé quién le gustaría contestarme esta pregunta. Híjole, la verdad, Cuaxa Colectivo surge de una plática entre amigas. Una plática en la que hablábamos de lo cansadas que estábamos de ver, así que Cuatza destruido, las abandonado. Entonces surgió esta plática de decir, quiero una brocha y pintar toda la ciudad. Y poco a poco se fueron soltando ideas hasta que se formó Cuatza Colectivo. Oh, increíble. Pero este grupo es de puras mujeres o es mixto, o quiénes realmente fundaron, cuántas personas fundaron este proyecto. Bueno, sí, somos 13 mujeres. El comité está formado por nosotras. Sin embargo, lo que buscamos es que todos se unan, porque queremos que Cuatza Colectivo seamos todos. No solo se trata de una acción de 13 personas, sino esto necesita que más gente se siga sumando para que pueda ser mucho más fácil hacer acciones por la ciudad. Por la ciudad. De hecho, a ponerse de acuerdo 13 mujeres, la verdad, con el nivel luego psicológico que tenemos nosotras las mujeres, es increíble que haya surgido este bonito proyecto, pero yo tengo una duda. ¿Necesito saber pintar o no necesito saber pintar para formar parte de este grupo colectivo? No, ahora sí te puedo, o sea, no teníamos ni idea de pintura. No sabíamos ni cómo se pintaba una pared, no sabíamos de nada. O sea, ni hasta el momento de comprar, de ir y buscar, bueno,
vamos a buscar estas pinturas, de color van a ser, no teníamos ni idea. Ahora sí que todo lo hemos ido aprendiendo en el proceso. Contamos la que se cayó, hemos pintado 8 murales. Entonces, y aún así creo que cada mural Tiene su historia. Tiene su historia y tiene su proceso. O sea, es diferente, cada mural es diferente. Seguimos aprendiendo. De hecho, bueno, cuando viajas aquí, vas aquí por el malecón, te encuentras varios murales. La verdad que me gustaría que me contaran una anécdota negativa de lo que ha pasado, lo que han vivido. Algo negativo que digan, la verdad, en ese momento tenía yo pues puesta mis esperanzas en hacer esto y resultó siendo todo lo contrario. Pues la verdad es que creo que hemos tenido la fortuna de que casi todo ha sido de la mejor manera. Sin embargo, pues una de las situaciones creo que fue que se nos cayó un mural con una tormenta. Sin embargo, tuvimos muy buena respuesta de nuestro patrocinador para volver a construir ese mural ese diseño en otro mural. Okay. Entonces, pues pudiéramos también agregar el tema de que son lugares tan abandonados que a veces pues entra la gente, sale, te asusta, pues somos puras mujeres. Híjole, sí hemos tenido ese problema con... Sale algún borracho así del local o porque está completamente abandonado, no está sellado o... Sí nos ha tocado como el susto, ¿no? De salir corriendo o de estar atento, pero fuera de eso, esas dos cosas yo creo que no hemos tenido... Otro tema. Bueno, sí, no. Tal vez algo que... No es que nos haya pasado algo negativo, pero sí nos cuesta mucho encontrar a los dueños de las paredes. O sea, es un trabajo, ¿no? Sí, no pintamos sin permiso, entonces localizamos una pared y lo posteamos en redes, empezamos a preguntar por todas partes, a los negocios de los lados, a ver si alguien conoce al dueño y la verdad es que no es fácil. De hecho, el trabajar en lugares abandonados, que prácticamente eso es lo que ha estado pasando en nuestra ciudad, pero ponerle algo bonito a algo feo creo que pinta principalmente a darle ese ejemplo a los jóvenes, porque realmente hacer algo innovador, nuevo, yo la verdad desconocía, yo veía, no, pintaron bonito acá, pintaron bonito allá, pero realmente no sabía y creo que hay muchas personas de nuestra ciudad que desconocen esta labor y pues también me gustaría que me contaran una anécdota agradable, algo que digan ustedes, a partir de aquí sí hubo un cambio, a partir de aquí hubo una diferencia. Pues yo creo que cuando estuvimos haciendo el mural el de las aves, sí, el hecho de que hayan ido estudiantes, jóvenes y nosotros no teníamos experiencia con las paredes y que la gente pasaba y nos daba aguas, o sea, nos daba pintura, regaba a la gente y nos regalaba cubetas de pintura, de cómo podemos ayudar. Yo creo que ese fue un momento en el que dijimos, ok, la gente también está cansada y la gente también quiere hacer cosas. Y a partir de ahí también nos empezaron a buscar patrocinadores y como que ahí fue cuando dijimos, este proyecto está padre, este proyecto le gusta a la gente y somos más los que queremos cambiar Cuatza. No estamos solas. Claro que no. Estuve viendo ahí el video y realmente llegó muchas personas se sumaron a llegar a pintar, pero como ahí lo recargaste, estás diciendo que no importa el hecho de que lleguen a pintar, sino de sumar, de decir, te dono una pintura, te dono agua, lo que ustedes necesitan porque están trabajando en algo diferente. Pero también tengo una duda así grandota. ¿Cuál sería el lugar que a ustedes les gustaría que fuera el siguiente mural y por qué? Pues ya tenemos ahorita 3 en mira. Estamos ahora sí que en los últimos detalles de logística. Entonces creo que hemos tenido la fortuna de, conforme van saliendo los dueños de las paredes, vamos teniendo el patrocinador
y casi siempre intentamos ya tener un diseño. ¿Para qué? Para que pues, presentárselo al dueño de la pared, que nos autorice por la inversión que hace el patrocinador. Entonces, yo creo que ahorita hay un par de paredes que tenemos en mente que no hemos podido localizar. Incluso subimos a redes todas las paredes que tenemos como objetivo. En la mira. Ajá, y necesitamos localizar a los dueños para poder hacerles alguna propuesta con sus paredes. Yo creo que las 3, 4 paredes que se vienen son, bueno, a mí me ilusionan. Sí. Tienen mucha visibilidad, están grandes. Sí, creo que las que se vienen están muy Y padres. es que sus pinturas tienen un cambio, porque siempre pintaban, amo el arte, el graffiti y todo, pero pintar animales, ¿por qué? ¿Por qué? A ver, cuénteme, ¿por qué? Es una buena pregunta. ¿Por qué pintan animales? Más que nada, o sea, lo de las paredes tenía doble sentido. O sea, lo que queríamos era embellecer Cuautla, pero también generar conciencia, crear conciencia de la flora y fauna que tenemos en la región y que muchos no saben. Entonces, ¿por qué es importante que recojamos nuestra basura? Pues porque tenemos tortugas, tenemos aves, tenemos mapaches en las escolleras que se alimentan de esa basura. O sea, queríamos generar conciencia de que nosotros tenemos que cambiar. O sea, tenemos que cambiar nuestros hábitos, la manera de llevar la ciudad, porque no estamos solos. O sea, tenemos mucha flora y fauna en esta región. Así es, sí, me gusta esta plática me gusta mucho. Yo soy mucho de la protección animal, porque realmente se han visto una ciudad abandonada, pero también con animales abandonados en cualquier parte de Coatzacoalcos. Entonces vi ahí también un video sobre una campaña de esterilización que se llevó a cabo en Olmeca. Sí. Cuéntenos, a ver, un poquito de esto. Pues bueno, esta campaña la realizamos con ayuda de una activista. ¿Sí? Se llama Camelia Argüelles. Platicamos con ella, se llegaron a acuerdos para que nosotros pudiéramos recaudar fondos. Estos fondos los recaudamos realizando una rifa y pudimos ayudar a 100 gatitos a que los pudiéramos esterilizar de manera gratuita. Entonces, como bien lo dices, nosotros también somos amantes de los animales. Creemos que este tipo de actividades las necesita la ciudad con urgencia, porque también tener animales de sobra, pues sufren mucho, ¿no? Así es. Vemos muchos perros y gatitos en la calle, queremos evitar un poco ese impacto que tienen. Mira, sí, queriendo, y no es la serie de Chespirito. Fui a llevar gatitos a esa esterilización, no sabía que ustedes formaban parte de ello. Llegó mucha gente, muchas personas que le dan de comer a los animalitos y los llevaban en moto y eran, no uno, eran como 15 gatitos. Entonces, qué bonita labor, la verdad. ¿Hay alguna fecha próxima de algún croquetón, alguna campaña de esterilización que tengan ustedes fechas o algo? Nosotros, por el momento, no. Yo creo que para que Cuautla Colectivo funcione, también hay que saber unir fuerzas con otras personas. Aquí en este caso era Camelia Argüelles, activista. Ella lo hace cada mes. O sea, es un trabajo que ella hace. Creo que tiene una ahorita a finales de agosto, una campaña de esterilización. Entonces lo que queremos nosotros es unir fuerzas siempre con Camelia para poder alcanzar más animales. Pero ahorita por nosotros como tal todavía no tenemos la fecha. Pero sí les aconsejaría que siguieran el trabajo de Camelia. Sí, apoya mucho a los animales a que no se reproduzcan más sí. Y más. Pero quiero pasar a otra preguntita. Yo sé que hay personas que pues ahorita están conociendo esta bonita labor y pues que digan, yo quiero formar parte
de su equipo, yo quiero ir a pintar, bueno, si no sé pintar, yo quiero estar en el momento que ustedes están pintando, haciendo un cambio en nuestra ciudad. ¿A dónde se contactaría? ¿O hay una página? ¿O a quién pueden ir a pedir información? Pues creo que nos ayudan mucho compartiendo nuestro trabajo para llegar a más personas y siguiéndonos en nuestra página tanto de Instagram como de Facebook para que puedan enterarse de todo lo que estamos haciendo. Ahí publicamos dónde vamos a pintar, cuándo y qué necesitan llevar. Si quieren ayudarnos a pintar, ¿no? La verdad es que casi siempre pedimos solo brochas. Y también saber que estamos abiertas a más ideas. O sea, hace poco igual nos buscó un grupo de personas que quieren hacer una limpieza en la playa. Pues los escuchamos y ahora estamos haciendo el plan para hacer una limpieza en la playa. O sea, estamos abiertos a ideas. Sabemos que Cuatza necesita muchos cambios y solas no podemos. Entonces solo queremos como facilitar las cosas. Y se ha visto realmente el apoyo de la ciudadanía. De cierta manera hay personas que a veces intentas hacer un cambio y muchos dicen, es que no sé cómo iniciar. Pero el simple hecho de recoger una basura en la playa, de que fui a tomar algún refresco, algo, a pasear con la familia y recogerlo, ya es un apoyo, ¿no? A las playas de nuestra ciudad, porque, bueno, yo digo que es bellísima nuestra ciudad de Coatzacoalcos. Y algo que quieran agregar antes de finalizar pues de tenerlas aquí. La verdad, me siento muy contenta, muy honrada por haber aceptado la invitación y pues principalmente a dar a conocer este bonito labor. Para mí, Cuatza tiene un potencial tremendo. Puede ser una gran ciudad y sí creo que todos tenemos que poner de nuestra parte. Tú lo has dicho, el recoger una basura, el pintar nuestras casas, cambia mucho la ciudad cuando la ciudad está pintada. No sé, cada acción que hacemos tiene una consecuencia positiva. Entonces yo invitaría a la gente que si no nos pueden acompañar a pintar o a recoger basura o a esterilizar un gato o un perro, que hagan una pequeña acción en su espacio. Una pequeña acción marca la diferencia. Entonces yo los invitaría a eso, a que a lo mejor pinten su casa o, no sé, que corten el jardín, la jungla que tenemos afuera de casa, en los camellones, no lo sé, una pequeña acción para cambiar juntos Coatzacoalcos. Así es, y pues nos vamos a quedar con lo siguiente, pero les agradezco de todo corazón su invitación, de haber estado en nuestra casa de Impacto Genuino, y pues las puertas están abiertas para ustedes, para lo que necesiten, y pues para las personas que se quieran sumar, ya saben, sigan la página en redes sociales, están como Cuatza Colectivo, sigan su trabajo, y si quieren donar, también ahí se pueden contactar, y pues regresamos en un momentito. Running through the strange life, chasing all them green lights, throwing up the shade for a little bit of sunshine. Hit me with them good vibes, pictures on my phone live, everything is so fine, a little bit of sunshine. You're crazy lately, I'm confronting, trying to rob myself of something, you just trying to get...
bueno, chicos, pues ¿qué les pareció esta entrevista del día de hoy? Creo que estuvo muy interesante. Realmente creo que una de las chicas estaba comentando allí que cómo cambia. Si nosotros cuando pintamos nuestras casas lo vemos diferente, vemos algo nuevo, ¿verdad? Y bueno, pues yo creo que estaría muy bien que te sumes a este proyecto. A veces decimos, necesitamos que hagan los políticos, que hagan los que sí, ¿verdad? Pero yo creo que con una brocha, con una pintura, con la disponibilidad de ir, estaría súper padre que te sumes a este proyecto. Y bueno, creo que por ahí van a estar dejando Cuatza Colectivo. Súmate. Y bueno, pues hoy vamos a empezar también con un tema muy, muy bueno, pero ahorita nos va a acompañar Helen. Realmente creo que va de la mano, ahorita que estaban diciendo cómo cambia la perspectiva cuando hay una limpieza, cuando hay que pintar. Creo que nosotros como cristianos, así el Señor, creo que es lo que hace con nosotros en nuestras vidas realmente. Cuando viene, dice que Él te limpia y somos nueva criatura. Entonces creo que va todo de la mano. Y bueno, pues ahorita vamos a empezar con un tema que está súper interesante, es cristianos microondas, así que no te vayas a ir. Y pues estamos de regreso, Abby. A ver, cuéntame un poquito sobre este bonito tema, la verdad, cristianos microondas. Me cayó el piedrazo. Calientan rápido, pero al tercer día ya se enfriaron. Ay, Dios. Ya van a empezar con las agresiones, van a decir los hermanos. Bueno, ya están empezando muy rudos. ¿Por qué el concepto de cristianos microondas, Abby? A ver. Bueno, pues ahí estaba un lema que dice que se calientan rápido, dice, pero se enfrían igual, o sea, igual de rápido, ¿no? Pues es que si pones en el microondas unas palomitas, salen rápido, pero si lo dejas tantito que se enfríen, se ponen pegajosas, chiclosas y de todo un poco. Así que yo siento que ahorita hay mucho estos casos de la vida que se ve en las iglesias, principalmente porque realmente a veces hay personas cristianas, y no digo que no sintamos emoción, simplemente que llega el momento en que te emocionas tanto, te emocionas de que hay un evento, te emocionas que hay un retiro, te emocionas que hay un desayuno, te emociona de todo un poco, pero realmente no estás siendo sincero. ¿Por qué lo digo? A veces hay hermanos que, y lo digo también por mí, de que a veces ni bien has salido del servicio y ya estás ni bien llegando a tu casa y ya estás gritando, ya estás hablando, ya estás diciendo estás haciendo todo lo contrario de la prédica, ¿no? Ajá. No hay un cambio verdadero. Por eso es un cristiano microondas, que se calienta dentro de la iglesia, dentro de la conferencia, dentro de un desayuno, y solamente es emoción y apariencia. Pues ahí es el punto número 1, ¿no? El punto número 1. Traemos 5 puntos, nos vamos rápido el día de hoy porque viene otro invitado. Acuérdate que empezó cantando por ahí nuestro hermano Samuel. Así es. Y bueno, pues el punto número 1, ¿cuál es? Encendido por la emoción, pero sin combustión. ¡Sas! Ahí está para el hermano. ¿Y esto qué quiere decir, hermanos? Bueno, pues dicen que son los que
a veces gritamos amén, aleluya y estuvo bueno. Y estamos con toda la emoción, pero saliendo dice que de la iglesia, ¿qué pasa? ¿Qué decimos? Ya me siento vacío. Me siento vacío. Me siento vacío. ¿Pero cómo? ¿Cómo si te vi gritando allá adentro? Me siento vacío o es que las emociones así son. Hoy puedo estar contento y puedo estar con el mejor ánimo, pero saliendo a los 5 minutos cambio mi emoción prácticamente. Entonces... Mira, de hecho estábamos platicando el otro día, porque dicen, bueno, ese aquí es que tienen pura emoción y a lo mejor no hay una base, no hay raíces, ¿no? Pero estaba yo platicando, realmente si tú me dices, entonces emocionarse es malo. No, o sea, de hecho, a veces hay hermanos que están en las alabanzas y yo ando emocionada y hay hermanos que están así. O sea, yo no estoy diciendo que esté mal porque es parte de, somos seres humanos y creo que todo va de la mano. Pero sí creo que las raíces, tenemos que tener buenos fundamentos. ¿Para qué? Para no decir después, bueno, ¿cómo es que adentro estabas bien enjundioso y te sientes vacío? O sea, eso es a lo que queremos llegar, ¿no? ¿Sí o no? Claro que sí, y ahí es donde vuelvo a repetir de que llega el momento en que nos emocionamos tanto porque el congresista me dijo que yo le echara ánimos y que yo podía hacer todo y que yo iba a las naciones y que Dios me dijo que yo iba a hacer esto y el otro. Pero principalmente nada más es pura emoción. ¿Por qué? Porque no lo llevamos a nuestra vida diaria. No hay un cambio verdadero. ¿Cómo queremos ir luego a las naciones si no predicamos a nuestro propio entorno, a mi familia, y no ven un cambio verdadero? Así es. Tiene que haber un cambio verdadero, pero vámonos con el segundo punto. Sí. Mira, no me estés correteando, Abby. Vámonos con el segundo punto. Me estás correteando. Vámonos. No deja de... tranquila, aquí va. Dice, calor ya por quiero fuera, ver qué sigue. Congelado por dentro. Calor por fuera y congelados por dentro. ¡Sas! ¿Esto qué quiere decir? A ver, va a decir los hermanos, ¿y eso qué? Ay, me dio la tos. Bueno, pues es que aquí, estamos en vivo. Y pues aquí calor por fuera y congelados por dentro. Bueno, pues hablando mucho de las apariencias, ¿no? De las apariencias. Muchos dicen, no, pues que en la vestimenta, es que hay ya, porque trae esa vestimenta, cree que es cristiana. No, la vestimenta realmente, ya lo hablábamos, dice que todo me es permitido, pero no todo me conviene. Y bueno, la vestimenta es parte de... Pero no solamente hablemos de las vestimentas, también de nuestras redes sociales, que podemos aparentar, ¿no? Pudiera ser, subo mi texto. Es como cuando aparentas tener un matrimonio feliz en redes sociales, pero la realidad es otra cosa. Pero no es cierto. Perdonen, ando... Sí, pudiera ser que sí, también, así es. Es que realmente a veces puedes ver una red social de alguien que digas tú es 100% cristiano, de hueso colorado, pero no conocemos si realmente tienen una raíz principalmente. Entonces yo siento que este segundo punto habla de eso, o sea, que no te vayas que porque trae vestimenta adecuada, no te vayas con que suba a sus redes sociales gritándole a los 4 vientos que es cristiano, pero la realidad en su casa es otra. Pero vamos con el siguiente punto, Abby. El siguiente punto dice todo rápido, pero nada profundo. Ese es mi favorito. Me gustó todo rápido, pero nada profundo. Esos quieren decir, dice que hay personas que queremos fuego, pero no queremos oración. Ay, Dios Padre, ahí está el piedrazo. Queremos fuego, pero no queremos oración. Queremos unción, dice, pero no queremos consagración. ¿Cómo, hermanos, hace falta? Tenemos que de verdad, no son piedrazos, creo que para nuestras vidas realmente así es. O sea, queremos a veces algo instantáneo, ¿sí? Queremos un llamado, pero sin proceso. ¿Sí o no? A veces queremos ese llamado, pero no, ya cuando estamos en la etapa del proceso, no, ya no. Yo quiero el propósito de Dios en mi vida, pero no queremos pasar por ese proceso, ¿no? Así que todo rápido, pero nada profundo, dice.
Dice por acá que hasta la comida instantánea necesita agua caliente. ¡Sas! Y tú no quieres. No quieres no nada. Quieres orar, no quieres orar. Creo que independientemente de que suene chusco o suene cómico, esto es la realidad que se está viviendo en algunas iglesias. Y no estamos diciendo que somos perfectas, claro que no. Así es. Pero siempre tenemos que saber que la Biblia menciona, de hecho en su parábola cuando estuvo Jesús, hablaba sobre el sembrador. Y estaban las semillas que caían en las piedras. ¿Sí? Entonces no había profundidad y eso es lo que pasa con nosotros. Pasa también con las nuevas generaciones que, bueno, si voy a un concierto de Redimidos, pero realmente... Amén. Pero realmente no quieres estar en una oración que es una hora que prácticamente no te cobran una entrada, que prácticamente puedes recibir más orando, teniendo comunión con Dios, pero a veces no queremos comprometernos. Eso es lo que pasa, que no hay compromiso de nuestra parte y como decía Abby, hasta la sopa instantánea necesita llevar su cocción adecuada para que pueda pues comértela como ese ramen, ¿no? Pero no sé qué opinen los hermanos, pero vamos en el siguiente. De hecho, espérame, por aquí una hermanita Magnolia Messen dice, todo lo queremos rápido. Creo que esto pasa porque no hay intimidad con el Señor, no hay lectura bíblica y no queremos pagar el precio. Ahí está. Amén. Gracias, hermana, por comentar. Bendiciones. Un saludo a todas las personas que están conectados, que nos están viendo. Y yo sé que esta palabra siempre es para nosotras. Así es, sí, de hecho. Siempre es para nosotras, pero ¿por qué lo digo? Porque ir a la iglesia solamente los domingos y decir ya cumplí toda la semana, claro que no. ¿Cómo llevar una vida de santidad cuando ni siquiera soy capaz de ir a un servicio, a una oración, a una vigilia? Principalmente tengo que iniciar con la comunión con Dios. ¿Cómo enamorar a alguien si ni siquiera le escribes, si ni siquiera le hablas? Así es nuestra conexión con Dios. Pero vamos en el siguiente punto, que es el número 4. Ministrados en 3 minutos y enfriados en 3 días. Tanto pagaste ese boleto para ir a ese congreso y tardaron 3 minutos en darte una palabra. Pero ¿qué pasó? Que al segundo día tú lo que te habían dicho ya lo olvidaste. Lo que Dios tenía y tiene el propósito en tu vida está ahí. La bendición que ya venía cayendo se paró, se pausó. ¿Por qué? Bye. Porque ya te enfriaste. Ya ni siquiera las 24 horas. Así es. Y luego, por ejemplo, cuando llegan los evangelistas, ¿no? Los evangelistas, hermanos, realmente que Dios usa, por ejemplo, llegó Jaciel y quiero que me ponga la mano. Llegan los profetas, dice, y queremos realmente que los profetas o los evangelistas nos activen. Y yo no digo que no, realmente Dios trabaja en cada uno de ellos y hace la obra en nosotros, pero la verdad no queremos que el Espíritu Santo nos quebrante. Y por eso dice ahí, ministrados en 3 minutos, enfriados en 3 días. Entonces, creo que todo va de la mano, pero como decía Helen, tal vez suene chusco todo esto. Y el punto número 5 es para que reflexionemos un poquito. Si quieres mencionarnos cómo es, para que nos pongamos, es para hacer conciencia, hermanos. Yo creo que podemos mejorar. El número 5 dice, no fuimos llamados a hacer microondas, pero sí a hacer altares vivos. Así es. Y el hecho de que te diga, realmente te gana la emoción, no está mal la emoción, simplemente está mal no mantener ese fuego en nuestro interior, y ese fuego lo da nuestro Señor Jesucristo.
Te quiero dejar con esta reflexión porque vamos a seguir ahorita con nuestro invitado. Bueno, estaba yo escuchando una alabanza que se llama Bautizados en Fuego, que es de Monte Santo, pero también estaba yo leyendo en 2 de Timoteo. Quiero cerrar con este versículo, si me dejas, Helen, por acá. Es 2 de Timoteo, capítulo 1, y dice así, Pablo está escribiendo esta carta hacia Timoteo y le dice, doy gracias a Dios al cual sirvo desde mis mayores, con limpia conciencia de que sin cesar me acuerdo de ti en mis oraciones. Ahí decía que lo estaba invitando también, dice, a que su fe no sea fingida. Y lo que me gustó mucho es en el versículo 6, que dice, por lo cual te aconsejo que avives el fuego, el don de Dios que está en ti. Y yo creo que el Señor hoy nos está invitando a que vivemos ese fuego, porque ya lo tenemos. No dice que tengas, dice que lo avives. Y muchos de nosotros podemos tener algo y quiere que encendamos esto para que no seamos precisamente lo que es el tema de hoy. Hermanos, ¿qué? ¿Cristianos qué? Microondas. Y Dios no quiere momentos de calor, quiere vidas encendidas. No te está buscando para usarte en un culto. Te quiere en fuego todos los días. Así es. Un altar diario, no un microondas semanal. Así que terminamos este tema y... Así es. Qué bonito lo bonito. Así que sigamos en el camino de Dios. Espero que esta palabra no entre y salga, sino que se quede y que digas, ¿seré yo un hermano microondas? Pero no cualquiera, Samuel de buena marca. Así que no se vayan, ¿no? No se vayan. Seguimos Viene con más. El invitado. Y bueno, pues seguimos con Samuel aquí. Un aplauso, un aplauso. Gracias. Dios te bendiga, Samuel. Dios te bendiga. Ya sabes que esta es tu casa. Amén. Y bueno, pues estamos muy contentas de que estés hoy aquí. Pues. Sentimos como ya es parte aquí de la familia Impacto Estoy tan Genuino. contenta que las dos no me dejan. Sí, no, yo también me siento en Impacto Genuino como en casa, la verdad. Un deleite estar aquí con ustedes. Gracias a Dios. Bueno, por ahí creo que traes unos saludos, ¿verdad? Sí. Por ahí Bueno, creo que quiero unos empezar saludos. saludando. Muchas gracias, ¿sabes? Vamos a por la empezar. oportunidad. Bueno, quiero empezar saludando a mi esposa. Empezar saludando a Mariela, que Dios te bendiga, hija mía, eres bendecida, te amo mucho. Saludar a mi amiga del alma, a mi manager Rosa. Le mando saludos a Lucy, un gran brother. Le mando saludos a mi hermanazo del alma del Cora, a Wichito Zamora. Le mando saludos también a Shadi, ¿la conoce? Shadi, saludos, Shadai. Chaparrita, bella, mi hermanita. Te quiero mucho, hermanita Yeshu, a todos. Y también le mando saludos a mi mamá, que Dios la siga bendiciendo. Y le mando saludos también a mi hermanito Edgar Alejandro Mexicano, que es mi brother. Ese brother lo quiero mucho y pues le mando saludos a todos ellos. Todos los fans. Pendiente. Ahí me estaban esperando ya mucha gente. Al buen Jonathan. Ahorita veo a Samuel con su lista aquí, el rollo así, ¿no? Llegando a la puerta, ¿no? Ya se acabó el tiempo de producción. Bueno, pues para la próxima. Se apagan los de... No, pues, bueno, pues el motivo de que hoy está Samuel por acá es que viene a presumir. No, mentira. De hecho, estábamos checando por ahí que estuviste en una convención nacional, nacional. Cuéntanos cómo te fue, Samuel. Pues la verdad, vengo muy feliz, vengo muy bendecido, honestamente. Por ahí van a estar pasando algunas fotos, de hecho, creo ahorita también. Claro, qué hermoso. La verdad estoy muy bendecido.
Fue algo precioso, un regalo del Señor. Sabemos que nosotros no buscamos al Señor por los regalos, lo buscamos por amor a Él, porque Él es lo eterno y los regalos son añadidura. Pero obviamente los regalos son bienvenidos. Claro que sí, se agradecen perfectamente. Y la verdad que el proceso de convención, que ya lleva mucho tiempo, muchos años trabajando en la obra, aquí radicando más que nada, radicando en Lomas de Barrigas o en el Auditorio Barrigas, como le queramos decir. Este evento se empezó a manifestar desde hace muchos años, donde se le motivaba a las congregaciones. De hecho, el punto de reunión donde se hacía este evento antes era en el Campo Ochoa. Sin embargo, dejó de contribuirse ahí los eventos y se empezaron a contribuir en un lugar propio, que ahora es el Auditorio de Barrigas Getsemaní. Y en este auditorio se solicitaba a cada congregación a que participara en un canto, a que participara en conocimiento bíblico. Mi primera convención oficial fue hace 9 años. Hace poquito. Hace poquitito, no, nada de nada. Llevas 9 años, como quien dice, llevas 9 años en la iglesia. De 15 años. En la iglesia, no, llevo un poco más. Estoy un poquito más viejito. Pero ya empieza a participar hace 9 años. Sí, hace 9 años, a la edad de 15 años, empecé a participar en Convención Nacional 2025. Fue la más actual ahora. Es como un tiempo, ¿no? Muy largo para mí, si volteo a ver, porque en aquel tiempo, a la edad de 15 años, siempre yo tenía el sueño de poder participar en este evento, porque nuestra congregación era muy pequeña. Ahorita, pues gracias a Dios se ha levantado, seguimos ahí creciendo, pero antes era súper pequeña. Oye, Samuel, y a ver, platícanos para los que estamos aquí, bueno, creo que Helen también ya conoce. ¿En qué áreas puedes participar? O sea, ¿tú en qué participaste realmente? Son 4 categorías. A ver, cuéntame. En lo personal, como director de alabanza, participé en todas las categorías en cuestión de apoyo, musicalmente hablando. Son 4 categorías: infantil, femenil, juvenil y amigos de Dios, o varonil. ¿Y en qué participaste o qué fue lo que hiciste? Yo participé en varonil. Nosotros ensayamos un canto en el cual yo estuve ayudando a mis hermanos en Cristo y en la fe para poder ensayar, elaborar y ejecutar este hermoso cántico y poder hacerlo una sola voz, unánime, ¿no? Y posteriormente tuvimos la difícil tarea en esta convención de aprendernos el libro de Habacuc, un libro que en lo personal me parece muy diversificado, porque tiene muchos temas en uno solo. Son visiones, son juicios para Judá, pero juicios también para el pueblo que Dios mismo levantó en contra de Judá. Habla de los ídolos, te habla de un montón de cosas. Y posteriormente a esto estuvimos estudiando, son 3 capítulos los que tiene Habacuc. Yo estuve estudiando 2 porque los varones les estaba costando mucho, pero también empecé a estudiar de reojos las preguntas de ellos. Prácticamente estoy estudiando todo el libro. Se chutó toda la bendición. Y yo le empecé a orar al Señor. Me la comí toda, la bendición de Dios. Y la verdad que pues posteriormente, cuando yo empecé a estudiar Habacuc, empecé a orar al Señor. Señor, por favor, que solo vengan preguntas en mis 2 capítulos. Todavía, dice el Señor. Le oré al Señor, le oré con toda mi fuerza. Algo que le quieras preguntar, Helen, de una vez. Algo que quieras saber. Y afirmo, sí vinieron nada más las 2 preguntas. O sea, que te dice, ala, Señor, ¿tiene favoritos? Es de los favoritos, dice el Señor. Pues realmente yo he ido a estas convenciones. Yo crecí en la iglesia Getsemaní. Bueno, era la iglesia madre de donde iba antes. Y sí son eventos masivos, ¿eh? Masivos. Yo entré en la categoría infantil. Nos llevamos el primer lugar también. Cantando a Patito Juan. Me encontré al Patito Juan. ¡La atiné! En el espíritu. No me lo reveló carne ni sangre. No administra microondas. Así es, gané el primer lugar con la canción de Patito Juan. Le mando un saludo a Janet, a Michael, que pues ya se fue a Estados Unidos. A Michael, a Laurita, a Verónica. Y al Patito Juan. Y a Maresa. Y pues mi hermano y yo, su servidora. Así que nos fuimos
emocionados con ese... Se siente hermoso, ¿verdad? Ah, claro, cuando ya te están... Fue en el Campo Ochoa, me imagino. Sí, en el Campo En el Ochoa. Campo Ochoa. Ahí tengo mi foto, ahí voy a mostrar cuando iba yo a las convenciones de la Quexemaní. Le mando un saludo al pastor Juan Carlos. Oye, no pero lo qué hizo. felicidad que sigan haciendo eso, ¿no? Sí, no, es algo que ha perdurado. Porque ya lleva años y a veces Mira, no hay esa lleva secuencia. poquitos años. Yo apenas... Ya lleva muchos años, pues no es cuando tú eras niña. A ver, cuéntanos, ¿te llevaste o qué pasó? ¿Te llevaste el premio? Ahí va, como les decía, cayeron mis capítulos, literal. Y empecé a responder todo. Con la ayuda de mi hermano Guillermo, el esposo de mi mamá, que Dios lo bendiga muchísimo, que es mi presidente de varones. Bendiciones, Él bendiciones. escribía, yo le dictaba, él escribía, le dictaba y escribía hasta que acabamos. Fuimos muchas congregaciones, demasiadas. De hecho, en esta convención se rompió récord de participantes de congregaciones. Inclusive tuvimos congregaciones de Estados Unidos. Ya no se amplía internacional por un país, pero hasta Estados Unidos estoy involucrado. Gracias, Samuel, por invitarnos. Ahí estuvimos. Ya pedí disculpas. No, Corte. Córtale un chavo. Y cuando estuvimos en ese día de la premiación, que fue el domingo en la noche, y al último día del cierre de convención, en el auditorio empezamos a escuchar, bueno, también ayudé en el canto a la presidenta Juanita, mi mamá, empezamos a ayudar en el canto, ensayo, y para la honra y gloria de Dios, que también mi esposa pertenece a ese departamento, ganaron el primer lugar. De nuestra congregación. Fue la primera vez que ganamos un primer lugar, y no solo eso, sino que también el departamento de varones ganamos un primer lugar. Estuve 9 años esperando, literalmente sentado en las gradas, al ver que nuestra congregación era muy pequeña, no participaba, y siempre me tocaba escuchar, y primer lugar se lo lleva tal iglesia y tal congregación, y yo decía, Dios mío, ¿Cuándo? Pero es que la verdad los tiempos de Dios son perfectos, y no hay nada mejor que permanecer y esperar en los tiempos de Él, porque Él es quien tiene la decisión y la voluntad perfecta, el control perfecto. Y gracias a Dios, cuando mencionan nuestra congregación, salí corriendo. Hubo un accidente por ahí donde caía arriba de una mesa, se rompió. Eso te pasa por no invitarnos. Mentira, ya no. Y ya posteriormente fuimos por el premio, salimos corriendo. Hay un video de eso, de hecho. Hay que pasarlo luego. No se los voy a pasar. Oye, por acá hay comentarios, perdón, rápidamente. Tienen por acá hay hermanos que dice: Dios te bendiga, Samuel Olivera Solís Euge, dice. Dios le bendiga, hermano Eugenia. Zamora GZ dice: Dios te bendiga, Samuel. Juani Cabrera dice: desde que eras un niño siempre participaste. Gus Pacheco te manda saludos, creo, Helen. Saludos, prima, eres genial. Ay, ¿yo qué? Ay, gracias a Tapachula. Ahí se ve, luego, uno está pintada. Gracias. Sí, va. Shadi, saludos, dice, a la Iglesia Casa de Dios y Puerta del Cielo. Juani Cabrera, saludos de parte del hermano Guillermo. Saludos. Uciel Reyes, tenía acordeón, dice. Ya salió ahí, dice, tenía acordeón, dice. Él es Judas. Eso es Trump, ahí está, ni Judas hizo eso. Ni Iscariote. Era tan traicionero. Dice Shadi, sí, eso es trampa. Uriel dice: es que yo le bajaba el audio de tu canto, bro. Juani Cabrera dice: acordeón, pura sabiduría, mi hermanito. Y Jauregui se rompió una mesa. Ahí está la noticia de que Jauregui ZG. Uciel no tenía la fe en la mesa, dice. No aguantó el peso de un campeón. Quiero mandarle un saludo a Lalito Hoyos, que está aquí también. A la hermana Rause RB. Dios bendiga. Alabanza, adoración. Alabanza, adoración. Saludos, Samis. Oigan, se nos acabó el tiempo, pero vamos a seguir después con esa. ¿Qué te parece? Queremos el video de cuando se cayó Que hagan una segunda parte. El video no creo. No fue captado total. Pero tenemos video donde salgo corriendo. ¿Va a haber segunda parte? Va a haber segunda parte. ¿De esta entrevista? Yo estoy completamente seguro de que sí. Así es. Que terminemos así. Bueno. A ver. Rápidamente. Se la dedico al pastor Fabián Liendo, que está cumpliendo años desde Argentina. Bendiciones, lo quiero mucho, pastor. felicidades. Lo quiero bastante. Samuel, aquí tiene. Vámonos, servidor de Cristo. Bendiciones a todos. Gracias por vernos. pastor Fabián Liendo. Dios les bendiga. Llévenos en oración. Bendiciones a cada uno de ustedes. Arráncate, Samuel. Cuando levanto mis manos, comienzo a sentir una unción que me hace cantar. Cuando levanto mis manos,
manos comienzo a sentir el fuego. Cuando levanto mis manos, mis cargas se van. Nuevas fuerzas tú me das. Todo esto es posible. Todo esto es posible. Cuando levanto mis manos. Adiós, adiós.